Morjen. Sunday school, kids and teachers, and may the Lord bless you. Un hee woat junt vondoag mea jäwen aus jie jleewen. Because daut es wäa hee es. Come on. Amen. So let's just pray and bless them in Jesus' name. Thank you, Jesus, daut du met dise Kjinja woascht vondoag waut doonen, that they will see you, Lord. I know that's what you want them to do, and I just bless them in Jesus' name and bless the teachers, that they will have an open heart for you, that you will speak through them in the name of Jesus, and they will receive that they will get from you, and they will live it out in the name of Jesus. Just bless each one of them. In Jesus' name, amen. Amen. Be blessed, kids and teachers. Are you teaching? You're teaching. Oh, may the Lord bless you. Okay. Bless you, man. Bless you, bless you, man. Oh, yeah. You wanna go in the baby room now? I don't know aus jie soo excited wieren for this morning aus ekj, but I'm excited. Because ekj weet daut Gott haft waut fa junt fa ons. Amen? Come on, I receive. Woo! I receive. Un mien message waut ekj vondoag well haben, it's gonna be short, but ekj well sajen waut daut es. Wie schrieen ut no Gott, sajen: "Jo, Gott, waut hast du fa ons?" Un ekj feel, de Holy Spirit säd jistren to mie, daut es Tiet, daut du woascht froagen, daut ekj woa derch die froagen, daut de Menschen woaren sajen, un op sennen toom horchen, waut Gott kaun sajen: "Waut hast du fa mie?" Okay, wie woaren vondoag een kjlien bät nengonen, wua wie kjikjen, woo Gott rein emma opp dise Welt schaufen deed, daut Menschen ieescht musten sajen: "Waut hab ekj fa die?" Okay. It's gonna be powerful. I know it will be powerful. Wuarom? Gott haft dit jesajcht. Okay, en Johanes 6, wie woaren een poa Varschen läsen un dan woa wie wieda gonen. Daut sajcht, es steit: Boolt doaropp fua Jesus äwa dän See von Galiläa, dee uk See von Tiberias heet. Dan kjeemen am een grootet Schoof Menschen hinjaraun, wiels see de Wundatieekjens sagen, dee hee aun de Kranke deed. Jesus jinkj opp dän Boajch nopp un sad sikj doa met siene Jinja toop dol. De Juden äa Passafast wia dicht bie. Dan kjikjt Jesus opp, un aus hee de väle Menschen no sikj komen sach, säd hee to Filippus: "Wua kjenn wie Broot kjeepen, daut dise äten kjennen?" Dit säd hee, om am opp de Proow to stalen. Hee selfst wist, waut hee doonen wull. Filippus säd to am: "8 Moonatsloon wudd nich toorieekjen, fa jiedrem een Biet to kjrieen." Eena von de Jinja, Andreas, Simon Petrus sien Brooda, säd to am: "Hia es een Jung, dee haft fief Joaschbroot un twee Fesch. Oba waut es daut fa soo väl?" Oh, Maun, weetst du, ekj kom ver daut trigj, ekj leet mie hia nenn un ekj kjikj hia nenn un dan sach ekj eent trigj. Dis kjliena Jung, wan hee tus sien Fesch reed moakt un sien Broot reed moakt, dee moakt daut nich reed fa sikj auleen. Dee brukt nich fief Broot un twee Fesch fa sikj auleen. Hee säd: "Ekj well waut metnämen un ekj well something metnämen fa een aundren uk. Ekj well something säajnen." Daut jleew ekj gaunz rein. Hee muak sikj tus reed un säd: "Ekj well jäwen." Waut deed Jesus met daut, waut hee deed? Säd: "Ekj well daut mea moaken." Jesus sajcht emma wada: "Waut hab jie, soo waut ekj kaun jäwen." Weetst du, wan ekj doa soo en Kanaan, wan ekj doa opp de Kjast wia, dan säd hee: "Waut hab jie hia?" "Oh, wie haben Krucken toom Wota oppfellen." Okay, dan bruck dee Krucken toom Wota oppfellen, soo daut ekj doa waut kaun to Wien moaken. Rein emma, wan Jesus wull Wunda doonen, dee kjikjt ieescht: "Waut hab jie?" Dan met daut, waut jie haben, woa ekj Wunda doonen. Okay? Weetst du, dit es fa mie een gaunz kloa, waut ekj hia bloos well sajen. Wie schrieen sea väl ut no Gott un sajen soo dit: "Gott, waut kaun ekj fa die doonen? Gott, ekj well mea fa die doonen. Waut hast du fa mie? Waut kaun ekj doonen?" Un Gott sajcht: "Waut hast du, soo waut ekj kaun vedonen? Waut hast du, soo waut ekj kaun doa mea von moaken?" Weetst du, Gott woat sien Promise nich bräakjen, waut hee moaken deed, wan hee dise Welt moaken deed. Hee säd: "Ekj doo junt Mana un Frues opp stalen, soo waut jie woaren gonen schaufen. Soo waut jie woaren multiplyen, soo waut jie woaren opp dise Welt gonen schaufen. Un Gott deit daut nich veendren. Gott sajcht nu nich opp eemol, nu woa ekj daut met onse Menschen doonen, miene Wunda doonen. Hee sajcht, ekj woa daut met Menschen doonen. Un ekj hab aunjefongen met daut. Menschen sajen emma wada, well, ekj sie krank. Un dise Krankheit haft Gott mie oppjelajcht, soo ekj woa daut doch woll fieren, oba ekj woa stoawen, okay? Un dee sajen daut oba nich, Gott sajcht, ekj hab junt jejäft, soo waut jie sellen dise Dinja doonen. Okay? Hee sajcht, daut waut jie haben, brukt daut, soo waut ekj doa kaun met doonen. Oba väle Mol, wie brucken nich daut, waut wie haben von Gott jekjräajen. Soo waut du, wie kaun Gott nich daut vedobblen. Okay? Väle Mol, wie jleewen daut nich, daut de Profeeten jäwen, daut wie gonen nich nenn un sajen, wie woaren aunfangen. Daut bät waut wie haben, wan wie een Vision seenen, een kjlienet Vision seenen, wie sellen nich dän Vision, dän wie jleewen, wie woaren een Dach een Lottery, daut es een Lottery-Ticket to haben, wie woaren opp een Dach aules seenen, dan woa wie aules kjennen äwa Kopp dreien. Un Gott sajcht, wan du nich woascht daut kjliene, waut ekj die jejäft hab, met tru sennen un woascht uk gonen schaufen, dan kaun ekj die nich mea jäwen. Right. Daut es bloos, woo Gott schon, weet jie, dän tweeden Kjennich, jo, dän tweeden Kjennich, doa es daut to stell. Wie wellen ons een poa Varsch läsen. I think it's very, very powerful, waut hia passieren deit. Weet jie, nu wie enne Wätfru, de Maun, hauden see, wia jestorwen. Un see, äa Maun haud Schult jemoakt. Woo väl Kapitel es dit noch? Vea Kapitel. Jo, dankscheen. De Maun, dee haud Schult jemoakt, un nu storf de Maun oba. Soo, nu säden see, okay, nu kjemt dee, waut haft Schult jemoakt, dee kjemt no mie nu, un ekj hab twee Säns, un dee well mie dise beid Säns wajchnämen, fa waut dee woaren veskloft sennen fa dän, fa de Schult, waut mien Maun jemoakt haft. Nu jinkj de Elia daut sajen, un dee wist, daut Elia wia een Maun Gottes, dee kunn waut met doonen. Nu säd Elia, halp mie, un dan säd Elia soo stell. Un weet jie, Elia present em Oolen Tastament aus Gott. Soo es daut en dän Dinj, soo kjenn wie von doa no Jesus gonen. Sea interessaunt. Dan sajcht hee soo stell. De Fru säd, kjikj mol, ekj hab Schult, un dee well miene Kjinja wajchnämen, waut saul ekj doonen? Dan sajcht Elia, waut hast du? Dan sajcht see, nuscht. Well, ekj hab twee Krucken, sajcht see. Ieescht sajcht see, nuscht. Oba dan sajcht see, ekj hab twee Krucken. Dan sajcht hee, okay, dan kjrie ekj dee Krucken schaufen. Met dee twee Krucken, waut du hast, dan go noch mea Krucken toop, sieekj aul diene Nobasch, waut dee haben, sieekj aul de Krucken toop, waut dee haben. Okay, dan deed see daut. Un dan, wan du schnell jeist, dan doo, schliet de Däa too. Dan aul diene Krucken, waut du hast. Dan fangen dee aun to schälen. Okay? Dan woaren aul de Krucken voll Eelj jefelt. Un dan woat dee scheen behunden, dan sajcht de Fru, go hol mau schwind eene Kruck. Dan sajcht see, du hast kjeene Kruck mea, sajcht de Enjel. Wie haben aules romjesocht, waut emma wie, du, wia de Eelj oppjemoakt, laj. Wia aula. Waut deeden see dan? Dan deeden see daut Eelj un vekoften daut, dan wort daut jenuach toom de Schult betolen, dan noch fa waut see läwen kunnen wieda. Kjenn jie seenen, waut doa wia? De Fru haud soo leicht kunt sajen, ekj hab nuscht, ekj woa nuscht, ekj doo nuscht, ekj bäd. Oba Elia fruach, waut hast du? Dan säd de Fru, ekj hab twee Krucken. Okay, dan säd hee, dan woa wie met dee Krucken nu aunfangen. Gott woat nich irjentwäm hia bie opp eemol hostig, doa wua han schekjen, wua wie opp eemol fa Billionen Dinja sent, waut wie von doa nich woaren met aunfangen. Wuarom well Gott haben, daut wie sellen een Poat von ons Jelt jäwen? Soo, waut hee kaun multiply. Gott well nich, waut ons Jelt, waut wie jäwen, daut ons well ons bloos hostig een Deel Jelt jäwen. Dee well daut Jelt, waut wie haben, sajcht hee, vetru daut. Un dan woa ekj daut multiply. Mie wort een poa Joa trigj, un daut es noch sea, sea kloa. Daut sajcht, wie sellen soon Gloowen haben aus een Sauntkorn. Okay? Woo groot es daut? Daut es een Mustardkorn, daut es een Tuckje. Un ekj wist emma nich. Weetst, ekj hab väl jebät. Ekj säd, Gott, woo väl es een Korn? Woo väl es een kjlienet Korn? Waut es daut? Un dan meent Peter twee un wia daut soo, wow, daut es daut, waut ekj doo. Okay? Daut es nich bloos daut, waut du jleefst, oba daut, waut du deist. Dit, waut du deist, du jleefst daut soo kjliene Korn. Mott sajen, du hast 2 Dolla. Du sajchst, du woascht doa noch 1 Dolla von wajchjäwen. Waut halpt daut? Daut halpt die nuscht aun. Dit 1 Dolla noch, dit woat die nuscht waut doonen, sajcht Gott, daut es waut ekj säd. Daut es de kjliene Korn. Daut es nich, waut wie hia mea Gloowen haben. foaken, daut es waut wie doonen met dän Gloowen. Daut es waut dee woat multiply. Weetst du, dit woat mie soo kloa, von nu wieda weet ekj daut, wan Gott sajcht, du saust Gloowen haben aus een kjliena Kuarn, waut daut meent. Daut meent, daut waut du hast, daut saust du gonen doonen, even wan et no sense moaken deit, even wan du uk jleefst, daut deit nuscht, oba ekj woa daut doonen en faith, un daut woat multiply. Ekj woa daut doonen, Gott woat daut multiply. Krakjt aus Peter waut deed, dise Bible tracts utdeelen, Dinja, daut daut doonen. Hee sajcht veleicht bie ons, waut moakt dän Unjascheet? Waut deit et hia? Waut deit et? Gott sajcht, ekj woa daut multiply, wan du woascht tru sennen. Dee woat daut, daut es nich mootwillich. Gott es nich soo, waut dee nich woat doonen. Dee woat daut doonen. Oba du un ekj motten tru sennen met daut, waut wie aunfangen. Wan wie doa gonen, ekj hop, daut moakt Senn, waut ekj jesajcht hab. Weetst du, Moses, dee kjeem to Städ, dee kjeem aun, wua de Busch brennen deed, dee en de Boajch Sinai, stemt daut? Sinai es Boajch. Jo. Jo, okay. Doa bie dän Boajch wia, de Busch brennen deed, un waut deed Gott doa? Dit es een interessauntet Dinkj, waut passieed. Hee jinkj doa han, un mau nich wieda. Waut jeit hia aun? Dan funk Gott aun to räden. Right? Waut säd Gott to dän? Waut haud Moses doa en siene Haunt? Een Stock. Dän Stock haft hee jebrukt. Daut Mäa, daut deed sikj op, met dän Stock, waut hee Schop heeden deed. Daut jie Steena doa jehab, waut Wota rut jestritzt kjeem, met dän Stock, waut hee Schop heeden deed. Daut hee nich haud. Gott säd, hee sull räden to dän Steen, oba hee wia doll, dee Israeliten, dee jleewen, Maun. Soo hee knackjt dän Steen entwäajen un schält Wota. Oba weetst du waut? Dän Stock, Moses haud bloos een Stock. Bloos een Stock, un dän brukt Gott. Okay, es daut nich de Stock, es daut, waut groot es? No, oba Gott sajcht, daut waut du hast, daut well ekj waut met doonen. Oba wie kjikjen no de aundre, waut de aundre haben, un jo, waut jana haben, un jana. Wie kjikjen nich no daut, waut wie haben. Daut es wuarom Gott daut nich kaun doonen, waut hee well doonen. Weetst du, doa sent soo väl Stories, waut wie seenen, waut doa passieet. Daut waut dee hauden, met daut deed Gott daut multiply. Daut deed Gott säajnen. Un Gott brukt daut soo sea, waut Menschen kjennen vestonen, oba Menschen, dee jleewen sikj emma han, nä? Maun, ekj hop, dit woat vondoag, dit, well, ekj hop nich, dit woat veendren. Dit woat ons Läwen veendren. Wie woaren sajen, daut näakjste Mol woa ekj waut jäwen. Ekj weet, daut dit es weinich, ekj weet, daut dit kaun ekj nich väl doonen, oba dit woa ekj waut doonen. Dit es, woo, ekj kaun, oba ekj woa daut doonen. Em Gloowen. Un jie denkjen, woo mau dan, woo interessaunt. Ekj wia bloos, mie bloos eene Persoon, waut bloos waut läft. Ekj wia rein mootich, ekj jinkj doaraun, ekj wia rein excited, un weetst du, ekj kunn met een Mask aulawäajen smile jäwen, daut de Menschen mie kunnen seenen. Oh, halleluja, love it. Un dan, ekj wia aun de Tillwia, dee wia doa lang, un ekj vetald am doa, un dan säd hee, ekj wensch, woo mea Menschen soo stieren wellen. Un ekj, why? You're so happy. Oba dan kjrieech ekj de Gospel met dän. Ekj säd, waut Jesus fa mie jedonen haud, hee haud mien Läwen transformieet. Ekj haud eene scheene Famielje un aules. Ekj säd, woo scheen daut jie läwen. Dan säd hee, oba diene Famielje woat oba nich soo scheen sennen. Woascht du dan uk Gott lowen? Ekj säd, yes, ekj woa. Dan entscheid ekj mie latst, waut ekj daut woa doonen. Ekj säd, daut es nich, woo scheen daut mie es, oba ekj kaun mie entscheiden, ekj woa emma mootich sennen. Ekj säd, daut woat mie kjeena wajchstälen emma. Dan kjikjt de Maun soo, ooh, daut es goot. Jo, ekj säd, daut es goot, okay? Wie kjennen difference moaken, waut wie doonen, woo wie nich sent. Soo foaken no de Oabeit, wie foaren no de Oabeit, wie jleewen, wie foaren bloos nich en een, wie foaren bloos dit doonen, wie foaren bloos scrap doonen, soo strong that, wie foaren bloos Dinja doonen. No, wie doonen en de Kingdom of God schaufen. Wie jleewen daut nich, waut Gott kaun multiplyen, soo foaken, doawäajen deit hee daut nich multiplyen. Okay, sea interessaunt. Petrus. Petrus wia eena. Hee deed feschen. Un Gott deed krakjt daut, Jesus deed krakjt daut, waut hee deed, brukt hee. Tja, waut groot von mie. Waut säd, ekj well nich to Menschen feschen moaken. Wan Petrus vestunt, waut hee deed, doa wia de baste Tiet, dee maun brukt. Dee weet, woo maun Fesch catcht, un ekj well nich to Menschen feschen. Okay, dan lota en Johanes 20. Dit es interessaunt, waut doa passieet. Jesus es wada vom Doot oppjestonen. Petrus. Dan, hee säd, whatever, whatever. Ekj docht, daut Jesus, dän kunn ekj nich veloaren. Jo. Daut es woa. Okay? Daut es doot. Saj mol, woo feschen. So, okay, let's go feschen. Jinja säden noch, ah, ekj kjikj hia rom, ekj weet nich waut. Aum Boot no feschen, sent de Nacht äwa, haben nuscht jekjräajen. Dan zemorjes. Wuarom kjeem Jesus nich aun un säd, nu hab ekj een Boot voll Fesch jefongen? Jo, en de Nacht äwa jeschauft, boom, nu hab ekj een Boot voll Fesch. Daut es nich waut Jesus sajcht. Jesus sajcht: "Hey, waut es, Breeda? Hey, how you doing, brothers?" Jo, wie sent nich soo moodich. Why not? Because wie haben nich Fesch jekjräajen. Okay, dan sajcht hee, dan doo wie no aundre Sied schmieten. Wuarom? Sent dee Wieed. Sent dee Gloowen. Sent dee daut bät en soon Kuarn, waut see wudden daut bät nämen, waut dee sent jesajcht un säd: "Let's do it." Okay, Petrus säd: "Okay, let's do it." Schmeet hee nenn. Neem see rut. Hacht dee mea. Wia daut Nat voll Fesch. Daut sajcht, doa wieren 153 groote Fesch. Un daut es interessaunt. Ekj saj mie uk nich, nu waut Menschen sajen un aules. De Juden, wan dee 153 meenen, dan meent daut soo väl, dee gonen nich to Hal. 153, daut meent nich, daut sent soo väl Fesch jewast. Wan dee 153 sent, dan meent daut, daut jeit nich to Hal. Daut wieren soo, un dan sent dee noch groote. Daut sajcht, hinja 153, wan dee dan groote sent, daut meent, dit es onbejrieplich. Dit jeit nich to Hal. Daut es eena sajcht, Petrus un Johanes haben soo lang jetalt, un eena sajcht, ekj jeef opp, 153. Because it's, okay? Daut es waut Gott es. Wie wudden ons haustich sajen, well, dit jeit nich to Hal. Dit es soo groot, dit es soo groot, dit jeit nich to Hal. Oba ekj jleew, sea väl, wie jleewen nich, daut Gott daut kaun doonen, daut es wuarom hee daut nich kaun doonen. Dee well daut doonen, dee well daut doonen. Gott es eefach soo, hee sajcht: "Ekj well daut doonen derch junt." Un wan wie kjikjen dan, waut hia passieren deed, woo Jesus emma wada deed, daut mea moaken, es krakjt met Jelt. Soo väl, wie jleewen bloos, Gott, well ekj woa een bät jäwen to jehuarsom sennen to die. Ekj jleew soo väl, wie jleewen daut nich, daut Gott daut kaun mea moaken. Un wan wie bloos jleewen, Gott, ekj well bloos een bät jäwen, oba eent woa ekj een truhoatja Deena sennen. Een truhoatja Deena es dee, woa ekj well mea doonen fa Gott. Soo ekj well die bloos sajen, näakjstet Mol jäwen es, wie wellen jäwen met vollet Hoat. Okay, wie haben eene Jeschicht. Interessaunte Jeschicht. Oba waut passieren deed en Joshua, dän ieeschten Kapitel, doa passieet een sea, sea groot Dinkj. Joshua, dee haud nu aul fa 40 Joa met daut schietkopje israelitische Volkj toop jeläft. Un nu wullen see en Kanaan nengonen. Nu schekjt hee twee Spies rut un sajcht: "Nu got mol en Kanaan nen." Un waut ekj hia well sajen, dit woat veleicht nich schaden. Oba ekj jleew daut gaunz rein. Ekj jleew daut gaunz rein, waut passieet. Okay, dee jinkj en Kanaan nen. No, sorry, nich en Kanaan, en, okay, let's see. Jericho. There, Jericho. There you go. Dee jinkj en Jericho nen un kjikjt no eene groote Waunt, waut doa runtom dee wia, nu wullen see kjikjen, woo kjenn wie dit Launt ennämen? Woo kjenn wie hia doonen? Oba woo deeden dee, woo jinjen dee han? No de Hua. Wuarom? Wäajen Hua, dee kjeem aules toop. Nu wacht. Gott brukt een Hua, om siene Dinja derchtofieren. Wan wie von hia aun een gaunz Dankkopp irjent Persoon, waut wie jleewen, disa es gaunz voll Sind, disa deit Dinja irjentwaut, un dee haft ons Gott dän waut brukt, waut wie doonen. Gott brukt dee Hua, wäajen dee wist, dee wudd äare Däaren op haben fa Mana. Dee muak äare Däaren op, dan kjeemen dee Mana doa nenn. Dan wort dee aunjefungen von de Mana daut wia. Dan sajcht see: "Ekj hab väl von jun Volkj jehieet. Un dise gaunze Staut, dee schaddat sikj, wäajen dee weeten, daut jun Gott es majchtich." Dan sajcht see: "Waut kaun ekj hia doonen? Okay, wiels ekj hab mien Hus opjemoakt fa dise Mana, dan woa ekj jrods dit doonen, toom daut ekj woa lota jerat woaren." Dan brukt see jrods daut, waut see emma haud jedonen fa Beeset, brukt see nu un brukt daut fa Gott. Okay, väle Menschen, dee haben beese Läwen jefieet un dee sajen: "Mucht Gott mie gaunz veendren, daut ekj kjeenmol mea soon Velangen woa haben no daut Beese." Daut stemt. Oba halp mie, daut ekj krakjt soon Velangen woa haben no daut Goode. Wan du een sea, sea waut Beeset hast, een Velangen no jehaut fa sea väl Dinja, dan denkj doaraun, daut sent Dinja, waut Gott well die utstalen äwa een gooden Wajch. Because dise Fru, dee haud äa Hoat op, un zemorjes sach ekj een Dinkj. Un ekj well seenen, daut rajcht to sajen. Oba hia, Frues, haben sea väl, sea väl Leew. Daut es waut Mana emma sieekjen. Eene Fru haft sea väl Leew. Een Mana, wan dee sest hauden aus bloos daut, waut dee wullen doonen, wudd dee foaken nich. Oba dee sieekjen Leew. Dee sieekjen nu, waut see somewhere Leew kjrieen opp dise Welt. Un dee sent voll, gaunz voll Darkness un dee weeten nich wuahan. Dan foaren dee no Hurenfrues. Un soone Fru, waut daut emma deit, dee haft schrakjlich väl Leew. Oba dee weet bloos nich äwa dän rajchten Wajch dit to doonen. Un Gott brukt dise Fru, waut dee Leew, waut dee haud, bedreit dee rom un brukt dee fa en sien Kingdom to schaufen. Un interessaunt Dinkj es, Jesus kjeem von dee Fru. De generations no daut kjemt Jesus rut. Daut wia eene Hurenfru. Weetst du, de Kingdom of God schauft soo väl aundasch aus wie väl wellen haben. Gott well soo väl mea doonen aus wie daut jlikjen haben. Okay? Wie wudden jlikjen, wan daut emma soo steit en de Räd wia, daut wie aules soone schmocke Menschen wieren, dee hauden never Shorts jebrukt. Un dee hauden emma, jo, dee hauden krakjt soo steit jedonen. Weetst du? Un Gott säd oba, sorry, ekj Shorts. Oba Gott säd oba, ekj well dit brucken. Mau waut emma jie doonen, doot daut bloos von Hoaten. Un ekj well multiply. Un dise Fru, waut deed dee? Dee leewd. Dee säd to dee, daut, wan see schon nich kjrieech, un dan haud see jekjräajen unja Stroo jekjleit, un dan unja Dak läajen deed, dan kjeem dee aunjefloagen von Jericho un säd: "Hey, wie sent hia jrod twee Mana, un dee kjeemen hia, hia, Reis, ekj jleew, dee sent hia bie, soo waut deist du met dee? Wua sent dee?" Un säd: "Jo, dee wieren hia, oba ekj hab dee rutjeschekjt. Un dee sent jrod ut de Staut, bie jrod aun de Putscha mea, soo wie haben see dee toojeschekjt un nu sent dee bie." Un dan, jo, jo, dit lucht 100 Prozent fair. Oba weetst du waut? Dee bedocht waut see deed. Un lota jeef äa daut Läwen. Wan dee schon emol wajch wia, dan säd see: "Hey, ekj kom von doa rauf, nu woa ekj hia ruthalpen, met disen Strank, disen rooden Strank, dan kaun ekj hia rauf gonen, dan kaun ekj gonen, jo, dan sajen, dan es mie dree Doag lang Stroo läajen, acht Joa, dan dree Doag lang Stroo läajen, waut de Jericho Guys nich finjen. Oba dan nu goot es modern, ha?" Un dan sajcht hee: "Denkj aun eent, twee, wan jie dise Staut aunnämen, denkj aun mie." Jo. Un dan sajen dise twee Mana, sajen see: "Wie jäwen ons Läwen fa daut, wan wie die nich woaren raden, soo aus du ons jerat hast." Wow. Un dan wia de eensje Fru met äare Famielje, waut jerat wort en Jericho, daut wia de Hurenfru. Un see brukt daut, waut see haud fa Beeset jedonen, see turn around un see: "Gott brukt die daut." Un Gott deed. Daut jeef äa Läwen. Daut jeef äa eewjet Läwen. Halleluja. Soo, von hia aun well ekj bloos eemol wada sajen, Mana un Frues, dee jleewen baste Dinja, Gott woat daut nich brucken, oba hee woat daut brucken. Ekj wudd sajen, fa Frues es dit. Frues sajen: "Ekj hab nich de Gow, to miene Kjinja opptrakjen." Wan dee jleewen, daut es een grootet, waut supernatural, grootet Dinkj, waut doa een Dach woat passieren, dan woat et däwen, dan woa wie daut kjennen. Oba Gott sajcht: "Waut hast du? Un daut well ekj vondoag noch waut die vestonen brucken." Daut sajcht, jo, wie kjikjen bloos, wie seenen bloos ne Message, wie seenen bloos ne mea. Waut sent fa Kjinja opptrakjen? Vestonen wie daut? Wie sellen ne mea seenen. Daut sajcht, jo, wie seenen un seenen un seenen un seenen ons gaunzet Läwen. Un wie brucken nich daut, waut wie haben. Ekj well bloos sajen, väajen Sindach, wie wieren tus un Anna jinkj sikj doa lajen schlopen un ekj docht soo: "Okay, ekj well mau aum Phone spälen." Okay? Daut es nich aundasch, ekj well mau aum Phone spälen. Un ons Kjinja, dee wieren TV kjikjen. Un dan funk ekj aun, how about ekj well dee Tiet brucken fa onse Kjinja? Dan jinkj ekj met onse Janaya toop rauf, dan späld ekj met dee toop Papa. Jo, weetst du waut? Jesus kjikjt wada opp Bilt no, wua dee met mie toop, mie een poa Bilda met dee. Dee haft soon brooden Smile en sikj. Un dee wist nich mea, sikj rut opp eemol, un dan sajcht see: "Make pictures, make pictures," sajcht see. Dee wia soo brow met daut. Okay? Nu woa ekj jleewen, well, woo motst du Kjinja opptrakjen? Woo motst du, waut diene Kjinja woaren die horchen? Like, woo väl Lessons motst du derchdoonen? Woo motst du aules doonen? Bruk daut, waut du hast, un Gott woat multiply. Amen. Frues un Mana, bruk daut, waut jie haben, un Gott woat multiply. Du hast nich soon Dinkj, waut wie nich vestonen, Kjinja opptotrakjen. Daut es nich soon Dinkj, waut ons de best, waut Gott ons haft Kjinja jejäft, doa haft hee ons fa een reason jejäft, jo, daut wie daut sellen doonen. Wie motten daut bloos sajen: "Gott, dit Dinkj, waut ekj hab, lia mie daut, waut ekj doa kaun doonen, un ekj woa daut von Hoaten doonen, un du woascht multiply." Ekj weet jistren een Dinkj, ekj must mie een bät nadenken, een Dinkj. Jo. Weetst du, Dan kjikj ekj en dän Spieejel, dan kjikj ekj dicht bie dän Spieejel aun, dan woa ekj mie met John vetalen. Dan saj ekj: "John, wua best du han? Wua best du doa?" Okay, ekj well wieda gonen, ekj well seenen dise Dinja to doonen. Okay. Dan saj ekj bloos: "Gott, halp mie dise Dinja waut ekj doo, daut ekj dee woa met een vollet Hoat doonen. Un doo waut de aundre dan aula doonen. Un doo wäa met sie mie es. Un doo waut dee aula doonen. Daut es mie een Doonen. Oba halp mie daut ekj tru sie. Halp mie." Daut es waut mien Läwen veendren, daut ekj kunn onmootich omkjikjen un wie kunnen verwoats gonen. Oba soo väl es de Trubbel nich bie de Nobasch. De Trubbel es bie ons. De Trubbel es nich bie mienen Maun ooda nich bie miene Fru, de Trubbel es bie mie. Sea väl Menschen, dee wellen, okay, Ehe läwen, wie wellen nu schon 50 Lessons haben fa Ehe läwen, ooda dit saul daut, dit, un ons Ehe läwen schauft nich, un dit es aula dree. Bruck doch mol waut du hast. De eena sajcht, well, de Nobasch, dee brukt et emma bäta, nich? Well, du sitst nich daut Schipp waut de Mank es, ooda du sitst 10 Dolla bäta. Jo, soo, sent twee Dinja, nich? Wan daut soo väl bäta es, dan schauft met dien, ooda du sitst nich opp een Schipp de Mank. Soo, sea, sea important, daut wie daut gonen doonen un daut gonen läwen. Soo jo, dit es mie wichtich, daut wie dise Dinja, waut Gott ons jejäft haft, daut wie dee woaren gonen läwen. Un wan Gott die jejäft haft, Feet toom hupsen, dan bruck dee fa Gott. Un wan Gott die haft een Hoat jejäft toom leewen, dan doo daut fa Gott. Un Gott woat et multiplyen. Un Gott woat et jäwen. Ekj docht hia zemorjes, ekj fang aun to hupsen hia väa. Un dan wia daut soo scheen. Dan weet ekj doch, ekj kaun emma hia aunfangen to hupsen. Hia, gaunz kjreis un saj, Gott, weetst waut? Ekj saj, Gott, ekj well daut fa die doonen. Jo. Ekj well daut fa die doonen. Aules waut du mie de Strength von jejäft hast, well ekj fa die doonen. Un wie seenen daut. Un daut es, waut wie seenen daut, David, dee brukt siene Tiet aus een kjliena Jung met de Hoap. Un daut gaunz mieeschte, waut von David beschräwen es, daut es Musikj. Waut hee bekjliemt haud, waut hee dreemd haud, wua hee han wull, daut brukt Gott en sien Läwen, soo daut sien Rikj wudd jebut woaren. Un ekj jleew gaunz fein, wie sent some Dinja, waut wie en ons Läwen haben, een hungrjet Hoat, wua wie nich jleewen, waut Gott ons jebrukt, oba wie jleewen, daut sent kjliene Dinja, wie woaren daut doch nich doonen. Wie woaren en aundre Stoop komen. Oba, mott sajen, daut es dit, oba een Sach, ekj well kjikjen no. Oba Daniel Kolenda. Okay, doa haft 200.000 Menschen met de Prädicht. Oba dan sajcht, woo deed dee daut, waut dee waut doa kjeem, waut dee kunn 200.000 Menschen, woo ekj daut uk proow. Daut sajcht, ekj well dee unjastützen. Dan woa wie nich, wie kjennen von soone Menschen lieren, oba wie motten nich ons daut aunnämen proowen, daut waut fa ons schauft. Wie motten daut loosloten. Soo, un ekj well vondoag bloos gaunz kort bäden, daut wie woaren daut, waut wie haben, gonen brucken. Daut Gott woat multiplyen. Gott woat multiplyen. Un ekj jleew daut, un ekj vetru daut, un ekj hop opp daut, un ekj woa daut gonen doonen. Amen? Amen. So yeah, let's pray. Thank you, Jesus. Du hast ons soo väl Dinja jejäft, wua wie seenen kjennen, woo du schaufen deist. Du brukst de Menschen äare Dinja, waut see hauden, un du brukst dee fa en dien Kingdom schaufen. Un ekj bäd, dän Stock, waut wie haben, toom onse Schop heeden, dän Stock, waut wie haben, toom ons gonen läwen, dän woa wie jäwen en diene Henj, soo waut du dän woascht kjennen brucken, toom en dit Rikj schaufen, en dien Rikj schaufen. Un ekj bäd, de Fesch, waut wie jefescht haben, dee woa wie brucken, soo waut wie woaren fa die gonen. Jesus, ekj bäd vondoag, daut Menschen woaren jo sennen, dän kjlienen Gloowen, waut see haben, dee woaren see gonen läwen. Dankscheen, Jesus, waut du hast aunjefongen. Un dankscheen, Jesus, daut du woascht daut derchfieren. Un Jesus, wan du woascht aunfangen, es du fieescht daut derch, wan wie daut bloos loten. Un wie sajen vondoag jo to die, un wie moaken ons Hoat op, un wie woaren nich oppbäden, sonda wie woaren gonen till the day you come again, Lord. Thank you, Jesus. Ekj bäd fa dit, waut de Menschen en Hunga fa haben, un dit, waut dee woaren gonen doonen, daut woascht du multiplyen. Du woascht gonen multiplyen. Daut näakjste Mol, wan see woaren Äten dreien moaken, see woaren sajen, ekj well mea Äten dreien moaken, soo waut du kaust 5000 feeden. Ekj bäd vondoag, un ekj see hia, hia sent Frues un Mana, dee haben een Hoat, see wellen mea serven, see wellen mea leewen, oba see jleewen noch nich, een Unjascheet, waut see doonen. See wellen wachten een Dach, oba daut woat een Unjascheet, jo, dan woat et gonen doonen. Un ekj dank die, Jesus, daut du an vondoag jrods west reed moaken, daut see vondoag woaren gonen, soo daut see woaren reed sennen fa de Diestanis. Dankscheen, Jesus, waut du aunfangen deist. Dankscheen, Jesus. Wie gonen wieda un kjikjen, waut du woascht en ons Läwen doonen. In Jesus' name. Amen. May the Lord bless you all. And let's just keep on fighting in the name of Jesus.